الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Chers frères et sœurs, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou size azordi se Al-Mizan, labalans. Isi mem lor later, nou konn linportans pou fer enn balans. Nou remarke enn dimoun ki dan komers, souvan li konsilte enn tipe so bann account, pou get enn tipe so bann kont, eski seki li pe inporte li plis, eski so bann lavant ki li pe fer li pli boukou, pou li kone eski profi pli boukou oubien pe fer defet, pe zis inporte me pa pe vande. Enn dimoun li kone linportans pou fer enn bilan, pou fer enn balans, pou konpran, pou gagn lide kot pe ale, pe progrese, pe fer profi, oubien pe fer lapert. Alor isi, enn dimoun li kone pou li pa fer fayit, li bizin konsilte, li bizin reviz enn tipe so bann lartik, so bann kont. Me parey, enn dimoun ki intelizan, se enn dimoun ki li fer zefor pou so balans bon aksion kot Allah, sa ki pez pli lour. So balans bon aksion kot Allah, sa li pez pli lour. E Allah Taala finn inform nou, فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. Kanta selwi ki so balans bon aksion pou pez pli lour, alor sa dimoun la, li pou viv enn lavi ki pou fer li satisfe. Savedir zour Qiyama, li pou gagn enn bon plas. Se Jannat ki li pou gagne. وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هيه نار حامية. Kanta selwi ki so balans bon aksion li pou pez pli leze, savedir so bann dezobeisans ki pli boukou, فأمه هاوية, kiksoz ki li pou gagne se Hawiya, lanfer. Allah Taala dir, وما أدراك ما هيه. Sannla pou inform twa ki ete sa Hawiya. نار حامية. Se enn dife ki so laflam li bien, bien pwisan. Ena plizier bann pwin ki montre nou ki sa etap prezant divan nou balans la, se enn etap ki li vreman bien, bien difisil. E sakenn parmi nou, nou pou bizin fer fas a sa etap la. Sakenn parmi nou, nou pou bizin fer fas, misie, madam, nou pou bizin fer fas a sa etap la. E sakenn pou trouv so bann aksion ki linn fer, bon oubien move, laba. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, limem, li finn montre nou kouma li ti pe pran sa kiksoz la o serye. Alor, li ti pe dimann dwa avan li al dormi, kouma finn mansione par Abu Azhar al-Anmari radiyallahu anhu, li dir, le Mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam, kan li ti pe pran so pozision, so plas pou li al dormi dan lanwit, li ti pe dir, "Au nom d'Allah, mo finn poz mo flan." E li dir, "اللهم اغفر لي ذنبي", O Allah, pardonn mwa mo bann dezobeisans, "واخسأ شيطاني", e mo shaytan, elwagn li, imilie li, "وفك رهاني", e liber mwa, e li ti pe dir, "وثقل ميزاني", fer mo balans pez pli lour, fer mo balans bon aksion pez lour. Li ti pe dimann sa dwa la, "واجعلني في الندي الأعلى", e fer mwa vinn parmi bann anz. Savedir, lev so grad, so ran, parmi bann ki bien elve, bann anz. Sa li raporte par Abu Daoud, Hakim e Tabarani. Nou trouv le Profet sallallahu alayhi wa sallam, avan li al dormi, li ti pe dimann Allah pou fer so balans pez bien lour, so balans bon aksion. Me si li, li ti pe demann sa, be nou, ki kantite nou bizin demann sa? Ki kantite nou bizin gagn sa traka la? Pou nou balans bon aksion li pez bien lour. E finn montre nou osi ki sa etap, sa eprev balans la, li enn kiksoz ki li bien difisil. Finn rakont nou ki mem bann ki pou rant dan Jannat, apre ki zot fini rantre, letan Allah Taala pou koz avek zot, letan pou demann zot e pou inform zot sertenn kiksoz, parmi bann premie ki zot pou mansione, se zot pou mansionn konsernan balans. Dan soura Yunus, ayat 26, Allah Taala dir, "للذين أحسنوا الحسنى وزيادة." Bann ki finn azir bien, bann ki finn fer bon aksion, pou zot ena bon kiksoz, ena Jannat. "وزيادة", ena kiksoz anplis ankor ki pou donn zot. "ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة." Pa pou ena ni lobskirite, ni lapousier ki pou tous zot vizaz, e ni dezoner, imiliasion zot pa pou gagne. أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. Bann la zot pou, se zot mem bann konpagnon ki pou gagn jannat, e zot pou res ladan pou tou letan. Finn explik nou, finn dir nou, Suhaib ibn Sinan, radiallahu anhu, li dir Lemesaze d'Allah, sallallahu alayhi wa sallam, ti resit sa ayat la, e lerla li dir, kan bann abitan jannat pou fini rant dan jannat, e bann abitan lanfer, zot pou rant dan lanfer, pou fer lapel. Ena enn anz ki pou fer lapel e li pou dir, "O bann abitan jannat, zot ena enn promes avek Allah." Allah Taala ti promet zot kiksoz, li anvi realiz sa pou zot. Seki li ti promet zot la, li pou donn zot. Bann la pou dir, "Be, ki li ete sa? Ki kiksoz ki'nn reste?" Parski bann la pe trouv zot inn deza fini rant dan jannat, me ki'nn reste ki Allah finn promet nou, ki li pe anvi donn nou? E get ki bann la dir. Eski Allah Taala pa finn fer nou balans pez bien lour? Premie kiksoz ki bann la mansione, bann la fini rant dan jannat, dir, "Be eski Allah pa fer nou balans bon aksion pez pli lour?" Seki montre, be, samem si nou pli gran traka, be, li fini fer sa. E bann la dir ankor, "Eski Allah pa finn fer nou vizaz vinn blan? Eski Allah pa finn fini fer nou vizaz eklere?" E bann la dir, "Eski li pa'nn deza fini fer nou rant dan jannat e li finn sov nou depi lanfer?" Lerla finn mansione Allah Taala, li pou anlev separasion ki ena ant li e so bann kreatir, e lerla so bann abitan jannat, so bann kreatir, bann ki dan jannat, bann la pou get li. E Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Mo fer serman par Allah, bann la, zot pa finn gagn okenn kiksoz ki pli ser, ki zot pli kontan, apar get Allah." Alor, kan zot pou get Allah, sa se kiksoz ki zot pli kontan. Sa raporte par Imam Ahmad, Imam Muslim, Tirmidhi, Ibn Majah e Ibn Hibban e Tabarani. Alor, nou trouv ladan ki finn rakont nou konsernan bann abitan jannat, e premie kiksoz ki bann la mansione, se eski Allah pa finn fini fer nou balans bon aksion pez pli lour? Alor, telman sa ti pe fatig zot, me pou zot, zot trouv samem inn fini realize. Zot inn mansionn sa, pourtan zot dan jannat. Alor, lor later, zot ti pe viv toultan avek enn frayer. Lor later, zot ti pe viv toultan avek sa frayer la. Eski nou balans bon aksion, li pou pez pli lour? E konsernan labalans, al-mizan, nou bizin aksepte ki se enn kiksoz ki li reel. E zour Qiyama, pou pez lor balans la, nou bann bon aksion e osi nou bann dezobeisans. E ena osi sertin bann lezot kiksoz ki pou peze lor sa balans la. Li parmi bann kiksoz ki invizib, nou bizin amenn iman lor la, nou pa finn trouv li, zour Qiyama ki nou pou trouv li. Nou pa koz konsernan balans la par noumem. Nou koz zis seki finn explike dan bann hadis. Alor, par exanp, nou pa vinn dir ki bann plato la, li an lor, oubien li ar pa tel matier, parski dan okenn hadis ni okenn ayat Koran pa finn dir nou balans la an ki li ete. Donk, fode pa enn dimoun li vinn dir, se pa li an tel matier, li an tel matier. Nou zis aksepte ki balans la, li reel, e balans la finn inform nou ki li ena de plato, de kote. Enn kote pou met bann bon aksion, e lot kote pou met bann dezobeisans. Seki montre nou ki enn kote pou met bon aksion e lot kote dezobeisans. Abdullah bin Amr ibn al-As, radiallahu anhuma, li dir ki Leprofet, sallallahu alayhi wa sallam, finn dir, sertennman Allah, zour Qiyama, li pou tir enn dimoun parmi mo ummat, parmi tou bann lezot kreatir. E sa dimoun la pou tal devan li 99 rezis. 99 rezis ki finn anrezistre so bann aksion. E sak rezis, li ariv ziska lorizon. Savedir ziska ki nou lizie ale, ziska laba. Finn ekrir sa dimoun la so bann aksion, ena 99 koumsa. Allah Taala pou dir li, eski to pe dezaprouv sa? To pa rekonet ki sa li pou twa sa? Eski mo bann anz ki finn ekrir to bann aksion, bann la finn fer twa kit linzistis? Li pou dir, non, mo Rab. Allah Taala pou dir li, be eski to ena kit exkiz azordi? Savedir pou li, li rekonet se so bann aksion, bann anz pa'nn invant nanye lor li. Reelman, seki li fer prezan ladan, eski to ena kit exkiz? Dimoun la pou dir, non, mo Rab, pena nanye kom exkiz pou mo prezante. Allah Taala pou dir li, biensir, kot nou to ena enn bon aksion ki to finn fer, e azordi, to pa pou sibir okenn linzistis. pou tir enn bout kart, enn bout papie, e ladan pou ena so temwagnaz, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh." Pou dir li, "Pran sa, al kot to balans." Dimoun la, dan sa moman la, li pou dir, "Oh, mo Rab, be sa bout papie la, ki li pou fer, ki li pou vo, vizavi, konpare avek tou sa bann rezis la?" Pou dir li, "Zordi, to pa pou sibir okenn linzistis." Pou pran sa, pou met, pou pran sa bann rezis la, 90 la, 99 la, pou met enn kote, e pou met sa bout kart la enn kote dan balans la. E sa bout papie la, li pou pez pli lour ki sa 99 rezis la. Parski pena nanye ki pez pli lour ki nom Allah. Sa, li raporte par Imam Ahmad, Imam Tirmidhi, Ibn Majah, Hakim, Ibn Hibban osi. Ladan nou trouv ki hadis la finn montre nou ki balans la, li ena de plato, de kote. Enn kote pou met bann dezobeisans e lot kote pou met bann bon aksion. Me isi nou atir latansion lor enn kiksoz. Fode pa enn hadis parey li ouver laport pou enn dimoun li viv dan dezobeisans. Li dir, "Be, mo kapav fer komie bann pese ki mo anvi." Parski mansione enn dimoun pou vinn avek zis la ilaha illallah e li pou sape. Me selman dan sa hadis la, zame pa nom personn ladan. Eski ou tann kikenn so nom ladan, inn dir sa la? Kifer nou fini pran li ki se noumem sa, momem sa. Momem sa dimoun ki pou vini ek sa ti bout kart la. Fer nou pran, kapav nom nou ladan. Inn inform nou ki enn dimoun pou vini koumsa. Nou pa kone ki sa dimoun la sa, kan li pou ete. E sirtou, vedir, enn dimoun ki pou vini avek 99 rezis, sakenn li ariv ziska lorizon, ziska so lizie. Eski nou trouv nou, nou fer sa kantite la bann pese? Les sa pou enn lot dimoun. Donk, hadis la, li pe zis donn nou lespwar ki mem enn dimoun komie pese li fer, li bizin gard lespwar lor rahmat Allah. Zame li pa dezespere. Me zame fode pa nou trouv enn hadis parey, li pe ouver laport pou nou al komet bann pese. E sa bann balans la, zot grander, li vreman bien, bien gran, ki nou lespri li pa pou arive konpran ki grander ki bann balans la zot ete. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir ki, sertennman, Nouh alayhi salam, le profet d'Allah, Nouh alayhi salam, kan ti ariv so ler pou li mor, li ti dir avek so garson, "Mo pou rakont twa kiksoz, mo pou fer enn wasiya, enn testaman, mo pou donn twa bann konsey. Mo pou ordonn twa de kiksoz e mo defann twa konsernan de kiksoz. Mo ordonn twa pou to dir la ilaha illallah, savedir res ferm avek la ilaha illallah, resit sa souvan, mintenir lor la, parski sa set lesel la, e sa set later la, si ti met sa dan balans enn kote, e ti met la ilaha illallah lot kote, la ilaha illallah, li ti pou pez pli lour ki sa set lesel la e set later." La, sa hadis la montre nou, fer nou gagn lide, be balans la, ki kantite gran li gran. Parski imazinn enn kou, vedir, si ti met sa set lesel la, ki lesel kan nou pe gete, adrwat, agos, divan, deryer, partou, nou pa pe trouv mem kot sa li fini, kot sa li koumanse. E sa enn koumsa. Ena set koumsa. Si ti azout sa set lesel la, lespas ki li pran. E later, set later ki mansione dapre sertin, vedir set etap. Set lepeser diferan, parey kouma lesel enn lor lot, alor later osi anba, si ti tal sa, ti ouver li. Imazinn enn kou ki grander plas ki li ti pou pran. Met sa lor balans la, ti pou ena plas ladan pou akeyir sa bann kreatir ki si larz. Alor balans la, li pa tipti, balans la, li vreman bien, bien gran. E lot kiksoz ki li finn ordonn so garson, se dir, "Subhanallahi wa bihamdihi." Resit sa souvan. La ilaha illallah. E osi, "Subhanallahi wa bihamdihi." E li dir li, se samem swalat pou tou bann kiksoz. Alor zot resit sa kom zot swalat, zot tasbih ki zot resite. E par samem ki bann kreatir zot gagn zot rizk. Dek zot resit sa bann fraz la, zot gagn zot rizk. E li dir, "Mo defann twa de kiksoz, pa komet shirk e zame pena larogans dan twa." Zame pa komet shirk, pa donn Allah okenn partner, pa partaz so pouvwar, e zame pa les larogans rant dan twa. Sannla osi li raporte par Imam Ahmad e Imam Nasa'i, Imam Hakim e Bazzar. Donk ladan, li montre nou ki kantite gran, ki kantite larz, ki sa bann balans la, zot bien, bien larz. E sa bann balans la, ena enn lot kiksoz avek zot, zot bien, bien presi. Zot kapav detekte mem bann ti, ti kiksoz ki mete ladan. Allah Taala dir dan Soura Anbiya, alayhimus salatu wassalam, Soura 21, ayat 47, "ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا." Nou pou met bann balans ki pou pez avek lazistis zour Qiyama, e lerla okenn nafs pa pou sibir okenn zolm, okenn linzistis. "وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين." Mem si se enn aksion ki enn dimoun inn fer e li pez pwa enn lagrin moutard. Enn lagrin moutard, nou met sa lor enn balans ki nou ena lor later, petet balans la li pa tro indik nanye, telman li leze. Telman li leze, ou pa pou trouv okenn sif li pe indike. Me imazinn enn kou, Allah Taala dir sa balans la, malgre ki li sa kantite la gran, malgre ki li sa kantite la gran, enn dimoun ti pou kapav panse, be sa balans la, li sa kantite la gran, be bizin met bann gro kiksoz ladan pou li kapav detekte, pou li kapav indike enn pwa. Me Allah Taala dir, mem si se enn pwa enn lagrin moutard, balans la, li pou indik enn pwa pou sa kiksoz la. E dan lot hadis, li montre nou ankor sa balans la, ki kantite li presi, ki kantite li presi. Aisha radiyallahu anha, li dir, enn personn ti vinn asiz devan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, enn misie. E li finn dir, "O mesaze d'Allah, mo ena de esklav. Bann esklav la, zot koz manti lor mwa. Zot trair konfians ki mo plase dan zot. E osi zot dezobeir mwa. E mwa, mo insilte zot, mo bat zot. Me kouma mo pou ete vizavi bannla zour Qiyama? Ki kalite kont mo pou rande zour Qiyama? Bannla koz manti lor mwa, mo plas konfians lor zot, zot azir kom tret, zot trair mwa. E sa bannla, zot dezobeir mwa." An retour, get ki li dir li. Li insilte zot e li bat zot. Ki kalite kont mo pou rande? Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir li, pou konte, pou evalie, pou konpare traizon ki bannla fer, dezobeisans ki bannla finn komet, mansonz ki bannla finn koze lor twa, e pou konpar sa avek pinision ki to finn done. Si to pinision ki to finn donn bannla, li kadre avek bannla zot pese ki bannla finn fer, alor sa pou sifizan. To pa pou dwa zot nanye, e ni to pa pou ena kiksoz pou gagne depi bannla. Me si pinision ki to finn donn bannla, li mwins, alor sa pou dan to faver. Si to'nn pini bannla pli mwins ki seki bannla inn fer, sa pou dan to faver. Me si pinision ki to finn donn bannla, li depas seki bannla finn komet kom dezobeisans, be lerla pou bizin rakit sa depi twa. Lerla pou bizin rakit sa anplis la depi twa. Aisha radiyallahu anha, li dir ki sa misie la, sa personn la, li finn elwagne e li finn koumans plore. E li pe lev so lavwa, li pe kriye. Lerla, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir avek sa dimoun la, "Eski to pa finn lir sa ayat la dan Koran?" E li finn resit sa ayat ki nou finn fek mansione lao dan Soura Anbiya, Soura 21, ayat 47 ladan, ki nou fek mansione, ki pou met bann balans ki pou pez par lazistis, e okenn nafs pa pou sibir okenn zolm, mem si se pwa enn lagrin moutard pou amenn sa. Sa dimoun la, lerla li dir, "O mesaze d'Allah, mo fer serman, mo pa pe trouv okenn solision pou mwa avek sa bann esklav la, eksepte ki mo separe depi bannla. Eksepte ki mo separe, sa pou pli meyer." Savedir li pe rekonet ki seki bannla fer, li bat bannla plis. E li pe per, kan li mansionn pou konpare seki bannla fer twa e seki twa to'nn fer zot an retour, pou konpar sa laba. Si twa to'nn donn anplis, pou rakit sa, bannla pou gagn to bon aksion. Me si seki to'nn donn zot li mwins, me bannla pou gagn pinision, e to pou gagn kiksoz depi bannla laba. Dimoun la trouv kom meyer solision, prefer mo separe depi bannla. Li dir pou pran zot kom temwin ki sa bann esklav la, bannla zot tou, zot lib, li finn liber bannla. Alor sa, hadis la, li raporte par Imam Ahmad e osi par Imam Tirmidhi. Li montre nou kouma li inportan e kouma li bon pou enn dimoun li fer so kont isi mem. Alor, bizin gete, parfwa ou trouv enn dimoun dan li pe marse, par erer li kraz nou lipie. Me ki nou fer nou? Parfwa nou trouv sa ariv parmi bann kamarad dan lekol. Li met enn nouvo soulie, li vini, ti Be enn kikenn anba dina, inn al kraz so lipie. Pou al trouv bann kamarad. Pas devan marse. Kouma li marse, met enn lapli zet li, so zenou kase. Ziska li mor, li pou bwate. So soulie ki li met enn tigit labou ladan, li ekivalan a, dan 18 an, 16 an, to fer li paralize, to kraz so zenou, ziska ki li mor, li pou mars bwate. Kouma to pou pey sa la? Kouma to pou pey sa? Enn dimoun inn zis dir twa enn kiksoz, inn zis lev so lavwa, oubien inn zis fer twa tel kiksoz, me an retour, to pran kat, sink dimoun, to vinn kraz so lakaz. Enn sel parol li dir twa. Ki to fer an retour? Alor, nou bizin gete pou evalie. Parfwa, ou trouv enn dimoun, li fer kikenn enn erer. E li pe regrete pou seki li fer li. Me lot la, an retour, depi sa evennman la, li'nn res fer li ditor, li'nn ale mem. Sa la fer enn sel fwa. Lot la la, li'nn res fer, li'nn ale mem. E kan li peye, li peye pou sa zour qiyama. Donk, nou bizin get bien nou bann aksion, nou pran kont. E si zame nou trouve nou fer erer, nou bizin sipliy Allah, nou bizin dimann Allah exkiz pou seki nou fer. E nou rekonsilie seki finn arive isi mem, avan ki ariv sa zour la, kot laba, nou pral sibir enn gran pert. Konsernan sa balans la, finn osi indik nou ki zour qiyama, parey kouma li kapav detekte bann ti, ti kiksoz, setadir pou evalie bon, move, seki sannla fer, seki lot la, li pou peze, li pou indike lakel pli boukou, lakel pli mwins. Balans la, li ena enn kiksoz espesial avek li, li osi kapav detekte kiksoz ki mete ladan. Li osi kapav detekte kiksoz ki finn mete ladan. Abu Huraira radiyallahu anhu, li dir ki le mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, sertennman, pou ena enn dimoun ki bien, bien gro, pou amenn li zour qiyama, e kot Allah, li pa pou vo, li pa pou pez lezel enn moustik. Se enn dimoun parmi bann kafir. Enn dimoun parmi bann kafir, pou amenn li zour qiyama, e kan pou met li dan balans la, pourtan hadis la ve dir se enn dimoun ki bien gro. Imazinn enn kou, get bann ki fer lalit, bann sumo, get bann dimoun koumsa, zot pe pez lao 500 liv. Sa se parmi bann dimoun ki dan nou lepok ki nou pe viv, nou pe trouve bann ki bien bel, bien lour. Si enn dimoun koumsa, li pena iman, mem si isi lor later, li ti pez sa kalite la lour. Si li pena iman, e li mor, li pena iman, kan pou met li dan balans la, sa zour la, Allah Taala dir, le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn inform nou, "Fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna." Dan Soura Al-Kahf, ayat 105, Allah Taala dir pou sa bann la, labalans pa pou indik nanye. E hadis la inn dir nou isi, ki sa dimoun la kot Allah, li pa pou vo lezel enn moustik. Lezel enn moustik, li bien, bien leze. Sa dimoun ki ti pez 500 liv ou mem plis ki sa, kot Allah, li pa pou vo nanye. Parski li pa ti ena iman. Li pa ti ena iman dan li, alor kan met li lor balans la, li pa pou vo nanye. E sertin bann pwin ki montre nou sa eta balans la, kouma li enn eprev ki li vreman bien, bien difisil e li bien, bien efreyan. Dan moman ki pou pas kot balans, personn pa pou mazinn personn laba. Aisha radiyallahu anha, li dir, mo ti mazinn lanfer enn fwa, mo ti pe mazinn, mo ti pe pans konsernan lanfer, e mo finn koumans plore. Lerla le mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam finn demann mwa, ki kiksoz pe fer twa plore? Mo dir li, mo pe mazinn lanfer, e sa finn fer mwa plore. Eski zot pou rapel zot bann fami zour qiyama? Alor li pe plore parski ena pinision dan lanfer. Me get li, li dir, me eski zot pou rapel zot fami? Li dir, mo dir, madam, si to pou rapel mwa, mo kapav, laba, mo kapav sape. Alor li dir, eski zot pou rapel zot fami laba? Mo dir, madam, e to bien kontan mwa. Alor li pe get lor la, me sa proksimite ki li ena la, sa kapav sov li. Li dir, eski zot pou rapel zot fami laba zour qiyama? Le mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam finn dir li, dan trwa plas, personn pa pou mazinn personn. Dan trwa plas, personn pa pou mazinn personn. Enn parmi, li dir, se kan pou pas kot balans. Enn dimoun pa pou gagn letan pans personn, ziska ki li pou kone so balans, eski bon aksion ki'nn pez pli lour, oubien dezobeisans ki'nn pez pli lour. E li dir, dan moman ki pou donn bann liv, dan moman ki enn dimoun pou gagn so liv, sa ler la pa pou gagn letan pans personn. Parski li pou ena sa traka la, sa frayer la, eski li pou gagn so liv dan so lame drwat oubien li pou gagn li dan so lame gos. E trwaziem pozision, trwaziem lokazion, se kan dimoun pou pas lor sa pon ki lor lanfer la. Kan pou met sa lor lanfer, alor dan sa moman la, personn pa pou pans personn, parski dimoun la pou gagn sa traka la. Eski li pou reisi traverse, li pou ariv lot kote, oubien li pou glise, li pou tonbe, li pou rant dan lanfer? Sa raporte par Imam Ahmad, Abu Daoud e osi par Imam Hakim. Donk ladan, sa hadis la finn montre nou ki dan trwa lokazion, personn pa pou mazinn personn, mem ki kantite atase ou ti atase avek sa personn la. E Aisha radiallahu anha, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti bien kontan li, e kan li demann li, eski zot pou mazinn zot fami, zot pou rapel zot fami, li dir dan trwa lokazion, personn pa pou mazinn personn. Alor, dan moman ki pou pas kot balans, personn pa pou kapav, pa pou gagn letan pou mazinn lezot, telman pou ena sa traka la. Sa balans la, mem bann anz, zot pou exprim zot frayer pou sa balans la, li telman gran. Salman Al-Farisi, radiallahu anhu, li dir ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, zour Qiyama pou met balans, e si ti pez sa set lesel la e later ladan, balans la li pli larz ki sa bann kreatir ki si enorm la. Alor bann anz zot pou dir, O nou Rab, me poukisannla to pou pez ladan? Kan bann anz pou get sa balans la e li sa kalite la gran, bann la pou dir, O nou Rab, be poukisannla to pou pez zot kitsoz ladan? Allah Taala pou dir, pou seki mo oule parmi mo bann kreatir. Get seki Allah pou dir zot. Pou seki mo oule parmi mo bann kreatir, mo pou met so aksion ladan pou peze. E get la aster ki bann anz dir. Zot dir, O nou Rab, to parfe, nou pa finn ador twa kouma to ti merite. Bann anz pena pou rann kont. Bann anz pena pou rann kont. Me selman, kan Allah Taala pou inform zot ki mo pou pez seki mo oule parmi mo bann kreatir, be bann la osi parmi bann kreatir Allah. Bann la osi pe fer tasbih, pe fer ibadat pou Allah. Zot pe deza ador li boukou. Me letan Allah dir, seki mo oule parmi mo bann kreatir, mo pou met so aksion ladan pou peze. Get la, zot mem, zot pe exprim zot frayer, zot dir, O nou Rab, to parfe, nou pa'nn ador twa kouma to ti merite. Zot pa pe dir, wi, be avek enn larogans, mete, mete, nou vini, nou pare pou sa. Pa fer nou per sa. Bann la pe exprim zot frayer, e ki pourtan bann la pa fer pese. Si bann anz ki si pak, ki si prop koumsa, bann la pe per sa balans la, akoz li telman gro. Me nou insan, kifer enn mwa Ramzan inn pase, nou santi koumadir, a, be, inn tro bien fer. Aster nou kapav relax enn pe aster. Pa neseser nou kontigne. Si nou kontigne, be nou aksion pou deborde depi balans la. Telman inn akimile, aksion la pou sorti andeor, pou tonbe, pou deborde. Nou, insan, avek sa kantite pese ki nou ena, ki pou met lot kote la, bann la pena mem pese zot. Me selman akoz balans la, li telman enorm, bann la pe per. Zot pe panse zot aksion pa pou ase pou ranpli balans la. Nou, insan, nou ena pese pou fer balans la pez lour lot kote. Nou pena ase bon aksion, me la osi nou trouv ki Ramzan ale, seki nou fer li deza sifizan. Si tro kontign fer, be pa pou kapav donn nou grad la. Ziska kan nou pou kontign avek enn konportman parey? E koumsa mem, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir pli devan, pou met sa pon ki pas lor lanfer la. E li koumadir enn lam, li fite koumadir enn lam, koumadir enn razwar. Bann anz pou dir, O Allah, be kisannla to pou fer pas lor la? Allah Taala pou dir, selwi ki mo oule parmi mo bann kreatir, mo pou fer pas lor la. Bann la pou dir ankor, to parfe, o nou Rab, nou pa'nn ador twa kouma to ti merite. Alor bann la pe per sa pon ki pas lor lanfer la, telman li fite. Pourtan bann la pa bizin pase lor la. Me selman akoz Allah dir zot, seki mo oule, mo pou fer pas lor la. Alor bann la pe per, tansion fer zot pas lor la, e li sa kalite la fite. Alor si bann la pe per sa, be nou insan, ki kantite nou bizin per sa, e ki nou, nou pou bizin pase lor la. Nou pou bizin pase. Sa li raporte par Imam Hakim e Ibn Abi Shayba. Koumsa mem finn mansione ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li pou debout kot balans laba pou fer shafaat. Anas ibn Malik radiallahu anhu, li dir, mo ti demann Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pou li fer shafaat pou mwa zour Qiyama. Li dir mwa, wi, mo pou fer li pou twa. E Anas radiyallahu anhu, li fer khidmat pou Leprofet sallallahu alayhi wa sallam apepre 10 an. Ki li res Madina, li ti enn serviter pou li, li fer so khidmat. Alor, li profit lokazion, li dir, "O mesaze d'Allah, fer shafaat pou mwa laba." Li dir li, "Wi, mo pou fer shafaat la pou twa." Sahabi la inn demann li, li dir li, "O mesaze d'Allah, me kot sa mo pou vinn rod twa, zour qiyama? Kot sa mo pou vinn rod twa? Telman mo ena sa kantite kreatir la, kot mo pou vinn rod twa pou to fer shafaat la?" Li dir li, "Rod mwa, premie ki to pou rod mwa, kot sa pon ki pas lor lanfer la." E lerla sahabi la dir li, "Me si mo pa zwenn twa laba, kot sa pon la, si mo pa zwenn twa?" Li dir li, "Rod mwa kot balans." Sahabi la dir li, "Me si mo pa trouv twa laba?" Li dir li, "Be rod mwa kot mo basin, parski enn ant sa trwa plas la, to pou bizin trouv mwa." Savedir kot so basin, pou li donn bann dimoun bwar delo avek so lame. Alor, enn parmi li mansionn kot balans li pou laba, e larezon ki fer li pou laba, dapre explikasion ki'nn done, sa hadis la raporte par Imam Ahmad e osi par Imam Tirmidhi, ki fer li pou laba kot balans, parski pou ena parmi so bann ummat, pou ena bann dimoun ki zot balans dezobeisans ki pou al pez pli lour, alor li pou sipliy Allah an faver so ummat. Li pou laba. Alor, li pou gagn traka so ummat, sa montre nou so valer e osi so traka ki li ena pou so ummat. Ki isi, kan dimoun, kan li gagn sertenn faver, li bliye so bann fami pros mem. Ou trouv parfwa zanfan bliye mama, papa. E parfwa ou trouv sertenn misie, li bliye so prop madam. Li gagn larzan, e madam ki'nn donn li konbien zanfan, inn donn li sa kantite satisfaksion, li fer tou sa pou li, li bliye li, li gagn sove, li gagn lot li. Li vinn lakaz aster. Enn garson gagn travay, li nepli konn so mama, so papa. Parfwa ou trouv enn tifi, li gagn misie ki bien posede, ki posed plis ki so mama, so papa, me li pa vini mem kot so mama, so papa aster. Li al lezot plas pou ale. Li al lezot pei pou ale. Lakaz so mama, so papa, li tro tipti aster pou vini. Insan, li vir kont, li rebel, li ingra kont selwi ki ti bien fer sa kantite sakrifis la pou li. Me Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li, li pe gagn sa kantite loner depi Allah, me li pou gagn traka bann dimoun depi so ummat, ki dan sa trwa plas la, li pou laba pou gagn traka so ummat. Dan ler ki pou pas lor pon, li pou sipliy Allah pou ki so ummat, kan bann dimoun pe pase, "O Allah, sov dimoun la, sov dimoun la." E dan ler ki pou pez bann aksion, li pou vinn la, li pou dir, "O Allah," li pou sipliy Allah an faver sa dimoun la, grasie li, les li ale. Alor, si dan enn moman li pa la, li lot kote, si enn dimoun, dan moman ki so aksion pe peze, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li okipe, li laba, li pa bizin kase. Alor, fode pa akoz inn mansionn ki li pou fer shafaat, nou fini, on va dire, sir, nou garanti nou pou gagn shafaat la. Nou bizin fer nou zefor, nou. E nou sipliy Allah, "O Allah, fer mwa gagn shafaat de to Nabi, sallallahu alayhi wa sallam, zour qiyama." Me nou zefor, nou bizin fer li touzour. Parski sahabi la, get, li dir li, "Me kot mo pou zwenn twa?" Li dir, "Vinn rod mwa laba. Si to pa trouv mwa, be petet isi to pou trouv mwa. Si pa isi, laba to pou trouv mwa." Donk, dan ki moman ki enn dimoun so aksion pe peze, kot li pou ete dan sa ler la, si li pa isi, be ou tase ou. Alor, enn dimoun, li bizin fer so zefor. Finn osi mansione ki enn dimoun zour qiyama, li ti pou swete si li ti kapav sove, si ti kapav elwagn li depi so bann dezobeisans ki li finn komet kan li pou trouv sa zour qiyama. Dan soura Ali Imran, ayat 30, Allah Taala dir, "يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا." Zour kot sak nafs, li pou trouv seki li finn fer kom dibien, li pou trouv sa prezan laba. "وما عملت من سوء", e osi seki li fer kom dezobeisans, li pou trouv sa prezan laba. "تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا." Dimoun la ti pou swete si ant li e sa bann pese la, ti kapav ena enn long distans, savedir ti kapav elwagn li depi sa. Pa les li trouv sa bann pese ki li finn fer la. E dan moman ki pou met sa lor balans, dimoun la pou la, li pou trouv seki bon e li pou trouv seki move. Enn dimoun ti pou swete si li ti kapav sove depi sa bann dezobeisans la. Imam Ibn Kathir, rahimahullah, li fer enn komanter lor sa ayat la, dan so liv tafsir, li dir, zour qiyama, pou amenn enn serviter tou so bann aksion ki linn fer, bon e move. E kan li pou trouv kiksoz bon ki linn fer, sa pou fer li plezir, sa pou fer li kontan. Me kan li pou trouv kiksoz ki linn fer kom move, li ti pou swete kouma ti pou bon si ti elwagn sa bann pese la depi li bien, bien lwin. Sertin dimoun li pou per, li pou per so bann pese sa zour la. E li pou swete kouma ti pou bon si ti elwagne depi sa moman la. Me pa pou kapav elwagne. Li pou bizin fer fas balans. Pa pou kapav. Alor, eski nou pou vinn parmi bann ki sa zour la ti pou swete si elwagn zot, oubien nou fer nou zefor pou diminie pese aster la mem, ki nou kapav fer li par diminie pese mem, e osi par dimann Allah pardon? De parmi bann kiksoz ki nou kapav fer pou ki nou dezobeisans li diminie. Aret fer li, diminie li, e lot, se dimann Allah pardon boukou. Alor, isi mem, enn dimoun ki intelizan, li bizin azir dan sa fason la, afin ki laba, li pa swet enn kiksoz ki pa pou kapav realize. Ki bann kiksoz ki pou met lor sa balans la pou peze zour Qiyama, pou pez enn serviter mem? Nou gete taler la ki hadis inn dir pou amenn enn kafir, enn dimoun ki lor later li ti kapav bien, bien gro, me akoz li pena iman, li pa pou vo lezel enn moustik. Pou pez enn serviter, Abdullah bin Mas'ud radiallahu anhu, li ti pe kas enn brans pou fer miswak. Li ti mont lor enn pie. E so de tibia ti bien, bien mins, so lipie, so mole, so tibia, ti bien, bien mins. Divan inn vini, e kan divan pe soufle, li ti pe avans so linz. Kan li pe avans so linz, bann sahaba inn koumans riye. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn demann bann la, inn demann la, "Me kifer zot pe riye?" Bann la dir, "Nou pe riye, o mesaze d'Allah, o profet d'Allah, parski so de tibia, so de mole bien, bien mins." Sa sahabi la, Abdullah bin Mas'ud, li ti bien meg. So de tibia ti bien meg, so de mole ti bien tipti. Bann la dir, "Nou pe riye, telman so lipie bien meg, bien mins." Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn dir enn kiksoz. Li dir, "Mo fer serman par selwi ki mo lavi li dan so lame, sa de tibia la, zour Qiyama, zot pou pez pli lour dan balans ki montagn Uhud." Ros, li pez vreman bien, bien lour sa, par tonn li pez. Ou ena ros apepre sa oter la, non? Enn kantite. Si ou met sa dan balans, li kapav pez plis ki 1 tonn. Ros, li pez bien, bien lour sa. Bien, bien lour. Imazinn kou aster, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir so de tibia, so de mole, ki ti telman mins ki bann sahaba pe riy li pou sa, li dir sa de la, zour Qiyama dan balans, zot pou pez pli lour ki montagn Uhud. Komie tonn montagn la peze? Sa de tibia la pou pez pli lour. Kifer sa? Akoz sa sahabi la, li ena iman. Akoz sa sahabi la, li ena iman. E li ti ena enn iman ki vreman bien, bien ferm. Abdullah bin Mas'ud, li parmi bann premie ki inn aksepte Lislam dan Makka, bann ki inn aksepte Lislam boner laba. E so iman ti vreman bien ferm. Alor, pli enn dimoun so iman li ferm, sa pou fer balans la pez sa kantite la lour. Fode pa enn dimoun kan li tann enn hadis koumsa, li dir, "Be mwa, mo boukou pli gro ki Abdullah bin Mas'ud. Be si met mwa lor la, be balans, zebwi fini tous lot kote sa." Si li, li meg koumsa, pe dir so de tibia isi meg koumsa la, pou pez pli lour ki montagn Uhud. Be mwa, sa groser ki mo ete la, be sa met mwa lor la, be zebwi, balans fose. Non. Depandan lor iman la. Ki kalite ferm li ti ferm, sa enn kantite li pou fer pwa lor balans la. Alor, fode pa enn dimoun, li trouv so groser, li deza portan, li deza bel, isi li panse, va dire, sa pou fer li gagne. Nou espere, inshallah, konpare bann lezot, enn dimoun ki li deza lour, li pou pez ase lour ladan. Me seki pli inportan, se iman la. Pli sa iman la ferm, li pou fer balans la pez pli lour. Alor sa balans la, li konn detekte seki met ladan e osi ki kalite ki finn mete ladan. Alor kafir pa pou vo lezel moustik. Seki ena iman, aster pli iman la ferm, li pou fer balans la, zegwi la pli indik enn pwa ki vreman pli for. Pou pez zour Qiyama, nou trouve taler la pou pez bann liv, bann rezis. Parski 99 rezis ki ti ena bann move aksion ladan, pou met lor balans enn kote. E sa ti bout kart ki finn ekrir La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, pou met sa lor balans enn kote. Alor nou bann rezis ki inn ekrir nou bann bon aksion e inn ekrir bann move aksion, pou met lor balans la. Pou pez osi nou bann aksion ki nou finn fer. Abu Darda, radiallahu anhu, li dir, mo finn tann Leprofet, sallallahu alayhi wa sallam, dir, Pena okenn kiksoz ki pou met lor balans ki pou pez pli lour apar bon karakter, bon konportman. Li pou atenn, li pou gagn grad enn dimoun ki finn gard roza, li pa finn arete, e enn dimoun ki finn fer swalat e li pa finn plinn, li pa finn arete pandan lanwit. Sa raporte par Imam Tirmizi, Ibn Hibban, Abu Daoud e osi par Imam Ahmad. Alor ladan, li montre nou ki zour Qiyama, bon karakter ki enn dimoun ti ena, e bon karakter, li anglob boukou bann kiksoz. Bon karakter, li anglob bann bon parol, enn zanties, enn polites, ena pitie, ena zenerozite, ena douser. Alor, plizier kiksoz rant ladan, plizier kiksoz rant dan bon karakter, bon konportman. Kan pou met sa dan balans, li pou pez vreman bien, bien lour. Alor, bon karakter, se parmi bann kiksoz ki pou pez bien lour. Alor, sa bann aksion ki sa dimoun la finn fer, so zenerozite e osi bann lezot, pou met sa dan balans. Koumsa mem, dan enn parti enn hadis, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "Walhamdulillah tamla'ul mizan." Sa fraz, "Alhamdulillah", li ranpli labalans. Kan enn serviter li dir "Alhamdulillah", sa fraz la, li fer li gagn sa kantite la rekonpans, touzour depandan de so sinserite. Ki si li dir sa avek enn sinserite ki konplet, e si li gagn so rekonpans konplet, sa fraz "Alhamdulillah", li ase pou ranpli enn serviter so balans. Parski se enn fraz ki pli vre ki enn serviter finn kapav prononse. Li dir, "Tou eloz, tou remersiman, tou grander pou Allah." Vreman, Allah li merit tou loner. Allah li merit tou louanz, tou eloz. Alor, sa bann ibadat, sa bann tasbih ki nou fer la, pou met lor balans. E nou terminn avek enn lot hadis, de Abu Huraira, radiyallahu anhu, li dir, selwi ki finn rezerv enn seval pou servi sa dan semin Allah, pou fer jihad, li finn fer sa avek iman, setadir avek sinserite. E osi, li konvinki dan Allah so promes. Allah inn promet pou donn rekonpans pou bann bon aksion ki nou fer. Get sa hadis la ki dir. Selwi ki finn rezerv enn seval, li finn gard sa pou fer jihad dan semin Allah, li ena iman lor Allah, e osi li konvinki dan Allah so promes. Sa seval la, seki li finn manze, seki li finn bwar. Sa seval la, kan li manze, li bwar. Natirel sa. Li enn kreatir, li bizin manze, bwar. Seki li manze, li bwar, e osi seki finn prodwir, kom lirinn, kom lasel, pou met sa dan so balans zour Qiyama. Sa li raporte par Imam Ahmad, Imam Bukhari, Nasa'i, Ibn Hibban, Hakim e Bayhaqi. Enn seval, se enn kreatir, li bizin manze natirelman. Normal sa, li bizin manze pou li viv. Seki inn donn li pou manze, seki linn bwar, sa kantite ki linn manze, ki linn bwar la, pou dan sa serviter la so balans bon aksion, zour Qiyama. Setadir kantite sa ki peze, li pou gagn rekonpans ki ekivalan a sa. E aster, linn manze, natirel, inn prodwir bann dese, lirinn, lasel. Sa kantite lirinn, sa kantite lasel ki inn prodwir la, sa osi li pou gagn rekonpans ki ekivalan a sa dan so balans. Parski sa seval la, linn rezerv sa pou servi dan semin Allah, pou fer jihad. Me mem dan nou lepok ki nou pe viv, dan nou plas, dan nou pei ki nou viv, si nou pena seval pou nou fer li, me si enn dimoun li pe servi so motosiklet, li pe servi so loto dan semin Allah pou propaz din Allah, me seki li mete ladan kom lesans, seki prodwir kom lafime, se bann dese ki pe prodwir. Kan enn dimoun inn servi so mwayin transpor pou propaz din Allah, be seval ki inn servi pou jihad, sete pou propaz din Allah. Me dan nou lepok ki nou pe viv, enn dimoun inn servi so mwayin transpor, so loto, so motosiklet, oubien lot kiksoz ki li kapav ena, li servi li, seki li finn mete ladan kom lesans, seki li mete kom depans ladan, bizin met delwil, bizin met delo. Parski loto bizin bann kiksoz parey pou li viv. Loto la bizin donn li manze, bizin donn li bwar. Be loto bizin met sa bann kiksoz la ladan. E li prodwir bann dese li osi, lafime ki pe prodwir. Sa bann kiksoz la pou vinn dan so balans. Allah Taala li fer lazistis. E get ki kantite rekonpans ki enn dimoun li kapav gagne. Sa bann aksion ki linn fer la, sa pou met dan so balans zour Qiyama. Alor, enn dimoun li kapav servi so mwayin transpor pou li propaz din Allah. E osi, li servi sa, kan li pe al salat avek sa, be li servi li dan semin Allah. Si enn dimoun li pa kapav, li sarye enn kikenn pou amenn li fer dawa. So transpor pou li sa, pa li ki fer dawa la. Li pa konn bann kiksoz la. Me selman li servi so mwayin transpor pou sarye lot la la pou amenn li sa plas la. Lot la la ki pou pas mesaz la. Me li sarye li. E seki li mete ladan kom lesans, li pou gagn sa dan so balans zour qiyama. Parski li sarye sa lot la la pou propaz din Allah. Alor, mem si enn dimoun li pa dan sa domenn la, li pena sa bann prev la, li pena explikasion la, me si li koopere pou ed enn lot, li pou gagn rekonpans la pou sa aksion ki li fer la. Alor, fode pa nou negliz bon aksion, parski nou pa kone ki kantite ki nou pou bizin zour qiyama, e ki kantite ki nou pou marke ladan. E nou sir nou pou marke ladan. Parski nou trouv balans la ki kantite larz ki li larz. Enn plato la, si ti met sa set lesel la e bann later ladan, li pli larz ki tousala. Li pli larz. Me nou bann aksion ki nou fer, eski nou panse li kapav kouver sa Moris la? Eski nou panse li kapav kouver sa lemond ki nou pe viv la? Me si li kapav kouver sa lemond la, be, lesiel la, lemond la perdi sa, sa later ki nou viv la. Li perdi. Get enn tipe, kan montre ou lespas, e pe montre ou later. Seki ou pe trouve la, la, ble la, sa se zis lespas sa. Se pa lesiel sa. Lesiel la, li boukou pli elwagne ki sa. Li boukou pli gran ki sa. Eski nou panse nou bon aksion ki nou fer, li kapav kouver sa later la, sa lemond ki nou pe viv la? Pa sir, pa sir. Alor, san okenn dout, nou pou bizin bon aksion zour qiyama. Alor, nou ena pou fer e ogmante, afin ki, e osi nou sipliy Allah souvan, kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam limem, li fer li avan li al dormi, li ti pe demann Allah sa dua la, fer so balans bon aksion pez pli lour zour qiyama. Alor, nou osi, nou bizin fer sa vinn enn labitid, avan nou al dormi, ankor enn mem, nou dir li, "O Allah, fer mo balans bon aksion pez pli lour zour qiyama." E enn dimoun ki gagn labitid, toulezour avan li al dormi, li demann sa kiksoz la, li dir sa, sa pou fer li gagn kontrol lor so lavi. Landime, li pou rod fer kiksoz parski li pou kone balans la. Eski li pou pez lour ouswa non? Enn dimoun ki toulezour li dan komers, tanto li pe balans so kont, li pe gete ki ti pli boukou, kantite ki'nn investi lor ingredian, sa ti pli boukou, oubien lavant ki'nn fer, sa ki ti pli boukou. Selwi ki toulezour li reviz sa, li pou pli progrese, konpare avek enn dimoun ki enn fwa par mwa li pe fer balans, enn fwa par an li pe fer balans. Selwi ki fer sa pli souvan, li pou dan so prop lavantaz. Alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li montre nou, avan al dormi, pou nou demann Allah pou fer nou balans bon aksion pez pli lour. E sa la la, sak fwa nou demann sa aswar, li pou reste fre avek nou, pou dan lazourne, nou gagn traka sa balans la. Espere sa explikasion la, li profit nou, e osi nou sipliy Allah ki zour qiyama, li fer nou vinn parmi bann ki, li fer nou vizaz vinn blan, li ekler nou vizaz, e osi li fer nou vinn parmi bann ki gagn nou liv dan lame drwat, e osi nou sipliy li pou li fer nou balans bon aksion zour qiyama pez pli lour e li donn nou